subscriber do an fan sitame ningkang sampen kado ko bi pantar ni kang sam makardom la senon bang ke alom swing hong che sinang di athema views sa webpin la poten li kining ji alam sitame li litet pumati di la si hong che sinang la pen li la so a life ke wang la ke non pen si batahini wetlang la si ke chok che dim do kok ta hai bon se tami chidia seroi nang di si pini labang so a life ke bang nang kok alam the bang ke isi pen ke kichuning rigang tung kado ko be phan si kado ko be stame attendance chipidet nang hode nili ta dolo nang lang don lo pu hadi lalote nili life ke dam sitame ningarong chat po sermoning ti alang li sitame nang lang don bom lo lada comments nang chipidun lasi welcome ake hai lasi labang so live ke bang nang ko kalam bang ko pi bod ma labang cheng phit nang di tangte aka practum sitame nang lang don bom lo bon lasi labang so live ke bang nang kok abang ke ilitum non ke bang ji arkoi achiklo lamet amai ningkane sek amai pi bang ke pat do ponji phansi aporani stame hot bon etlo lasi halabang sorni ilitum karbia khail atum do ansitame non le ilitum karbiut festival karbi risonim soronga je long le ilitum atokano pensitame ilitum jutang pharman pupen taralang so difu taralang so long wang si itum festival takilang dun chethor la son thak thak si ilitum alamet lam chong pang bobidet na pu akemang pen kai ke sidami arjap thip ilitum along karbilamet amai do lasi karbilamet amai tum pu an akabor I non owekimi tum sitami lada chiju dun bom lo karbilamet amai tum lo lasi karbilamet amai tum ke claim ke dam along ilitum cherap dun weklo na ilitum ke cherap dun pura tangka maha pidunang ne lasi tangka maha pidun dedet pen sitami ilitum ke cherap dun ke koson lo laki ilitum dun pen halada armung ke paong dun pen ilitum rd ki pidun lahen lo lasi ilitum duna peneng bang ke ki biji adim labang ke ningkane sekamai pi karbilamet amai ki biji adim bang ke bordeka langmili nirja klam arnam langpi lake arnam langpi lote deopani lo ilitum deopani pusi chini rong lo la sitame deopani pu ke bang khelam pusipu la silitum dun pen halada rdp dun la pen lamet lam chong kupuson silitum karbi lamet lam chong sitame pangbo bida ji phan ilitum halada chingki chethan long po la si halada nangli sitame jong si karbi alam kining je athon ke ro re dokok titi mate la solam le ningje je te karbi alam e pleng on elo pulote karbi men pen ko son si ki erji ma la hai pu thak sita mi le tum karbi la met mai long che pa hem phu pon ke the ki ding tum han sita me chor ju dun awar sai long ji la si ilitum di phu ben sita me ilitum ki jui lo apir the ta ki mi kelang dam lo jat lo ilitum dunak halabang sorni lasi nang litum akamen sitame langpon ek bompo labang ke atur terang ahok lo sar chorolo atur terang phan sitame nang lang pot lapen karbi heloi po jakong karbi heloi po jakong keso lo kamat ajat asai sita nang chetong dun long le lap lo ke hai thang the ke hai la keso bang e oke pran bang e ke cheng si ke ajat le klem is ta me che pa me bang ke nang sok la si karbi heloi po jakong phan nang li phan ok pran kai teng pa me tu senji phan anam hiu ju mina hang pilo la pen karbi fighter gaming
si kado ko visita mi ilitum labang so video non nang litum share itha lalu plote akaprek tum sitami nang lang dun long po si litum pachuneng sitami chuneng lobon lo ladak borjan long sibi long nit adung hedi long lit pui hedi sitami long nit pusi chithang rong masi long nit pu sang bang omuna la si holadak pathua klam du holadak sitami dun lo nili pu ani ning ke che oi me hedi kilang kang ni adim tu te bit thip lo ke selam sitami lang me pik lo hidia jon da bilap lo bon sitami la bang so suki kang ni ba we pin la plote ko pipo lo ilitum la meta mailong ke kilun ke kan la puson arong la an tu idet pu yat potong dun bang wedet malo la si matha me la si ilitum program kidun pu sitami kilun ke kan det le ilitum program kali matidi ilitum me methang jutang jubat elamiki hai lamet lam chong sitami ilitum kinang sot la si mathadam elok lote ilitum owe kimi tum ta koson lo ke charlie ta donak punang nak lo lapu akapreng nata charlie neng ji hedi charlie nang ni pukali charlie vek nang po aja da sai le claim sitami ke charlie bang ke kinang sot bon sitami mithang elami ki le ke cheteng ni mate ke pawir lo te ili ke khai ma ke wir lo mate di la se ke cheng si ke litum ejutang jubat la pen lamet lam chong la hei hoi ke ilitum chepang bunang ni la sik ke cherai kom ji phan ke litum claim dun nang pu non ke keng kam chi jor dun nang pu ili owe ke mi tum la si shout out please mukrang big ad shout out to you nang litum si nilitum han shout out nai pinang ji bang lo thema nilitum che thang the pilang mati yodi la si to chorolon tak nai lang don pot ake hai mukrang big ad biar ta coba yang te la pamo adim la puthok dam thulu nang di la si litum ke cheng si ke lamet lam chong tendeng sompot la pen jutang jubat hei hoi kenang sot la si nili la bang so youtube channel kang pu mena motif ke hedi nili isi pen ke nili stame pinang an arta hut pen si jutang jubat hin ke cerap don bo nili ke cheng si ke pinang an karbitum akhelo khelo ke dodam hedi akapreka tu malo akaprek long ri long karbitum ke dun hedi labang so along ri tum ke do na karbitum det si ke chingrum hala dak meghalaya nong polong hala so sini lita ke kandun che la si la son kanun bom si non bang ke nili karbia khai pinang an alam hedi jutang jubat sitami nili ke pache thang kang tung la so ke pache thang kang tung bang nili lele det nang na elong vet si do thip nang na la so pu thak si nili matha lo ke cheng si youtube channel kang pu ho nili ke upload ta do karbi cheng pi ko son si thip nang ji ma poe hoya video ta upload bom lo bon sitami hala hai video bang a views bang ke jum he la se a views le jum lo pula tinang ke lang bang se de lo mati di che thang the de lo la si la son putte isi vlog selam pon te ko son ji lo la si pache thang bom po munon finili karbi cheng ke thip pustame thek lun la pen ke kan ko son ma he hoi se tamini li paklang pon bom ji pu isi la so amen se la so youtube channel se tami non an attack par lu bom lo la pen nang li tum akang hon pen se tamini li nang li tum akang hon na jok pen la bang so channel non bang ke 3000 an ke lepo dok dok lo nang li tum nang ching hon lan so se nang support nang share people te le vek ji la bang ke ning the la si comments tami puri pun bom mang de la si karbi hello po jakong lam the ke jai jut it
atlo pute ake hai chuning riji alam do top putha pialam pot ne hode yok chiklik lavlo karbi heloi pojak kong pini alam nang chuning riji thode chonghong ikrong sinang to lapu nang chuning re ko akaprek lam setami chethan pon bom na si patumi halada nilitum youtubers mit do all karbiang lo la si hola so hut setami nili introduction hut setami chethan lo jong si nang ke kandon jining hang pulote karbi ke kan barim hei hoi nang kandon jining hang pote nang birta ekdame lapen jong si nani long chepaklang don gang tung nang than tha pote hola so setami nang chibirta tami nili nang ke than ji phan setami apor nang chipi un an nang chipi po akaprek long ta thanun bom lo non ko be ke thanon tang lang lo pulote rong sir kep pusi non bang ke ki pupu le nogaung pu hola dakta karbi student nogaung karbi student association no manda thanam lo silong karbi student association han thanam lo pen greater guwahati karbi student association mate ggks tum handa thanam lo asom thak si umrongso karbi tum aphan setami umrongso karbi puta punang lo ili karbi lo hedi sta hola dak si ke do umrongso tum han setami ningkan hini thanam lo asom thak si kaprek dim kendriya vidyalaya difu ke don bosco difu ta ho penan dim long ke thanam long lo lasi nili ke thek opu ke kali lasi charlie bom la bons ta mi nili ke charlie an ke thek don pulo ke chini don an bang ke rat atheng no jai pon bom po pu sinili ke mang do lasi karbi heloi poja kong abang nang chuning riji alam bang chuning ri rek lo ya chok thang the lasi ka do we viewers tom han sitami chun choro par pik lo nang lang don po lasi hola so topics bang ke tengni nang ni lo den ta la bang ke non nang ke leji January chiklo 20 to 23 an la bang ke adim ke bordeka lang mili nirja klam arnam lang pi mate deu pani ladak si karbila metamai ningkan sek amai bang ke peneng bang ke bipon po lasi haladak ilitum pulote patumi ilitum le ke non la youtubers tum dong sinang lang dot pulote patumi le ilitum youtubers mit long ke chetong le akelo konana pen makarbi la ilitum youtubers do an ke chingrum hedi la sondak thak ilitum hola dak chingrum do na alon chipi do na as ilitum anutin setame vlog selam don thek pulote ilitum akaprek atum han setami pachet hang unpo hola dak ko an ma alon ke do ilitum ke chingwayar di ke do hedi karbi anglong do anarata tum setame nang chini dun po lalote mo ke bang je ning kan bang ke chethang bom lo te ilitum karbi lameta mai setame la chethang pon pik po la pen akapreka khei tum setame nang chini dun po la si wang chit lo yo nilitum karbi anglong ciphers volume 1 aphan planning bom la si rapper nang lang la pen ke rap battle sita bipon jipu si matha la si nang lita nang cherap don ik wekta chorulo nili phan la bangso pini nai par ju pon pot la pen nang cherap don tha pot nili chok nang cherap don wekji la pen nili ke karbi akheitum ake mesena hin plote na hok na ta cherap don chinon rap battle pulo la si ili tumlong karbi anglong long rapper tum do piklo ili tum bon setame koson lo our cyclong le di our cyclong le ta joine ili tum biponun edet mate pachet hangun edet ason lo non nili vlogs ahin pen setame hola KART beatbox putum han setame lamarjan mate vlog selam pi selang le tum han pirthedang pachini nang pu bor ipilo la tak asap so ba ke che thang lobon pusinili mathala si las punat ake hai heloi po karbi heloi po jakong
alang list tami la bang so jai make ke wan bang ke mi sen lo thema karbia ang long report um topik bon setami loan recording ji pustami koson la studio chelong le la pente atang kata me ki jum he la pen hola kechipare hedi la son kechethan chimom ji bang war cycle long mang jum he ke joini si repartum an sitame lapu non ko ke hem alom lam sila pu adung arai silunun chot ason se mandet la sila rebetel bi pulote na hok pen sitame wang pu la pulote organizer tom sitame chini tun ponon lapu alang li ke repar inu thek serba la si alang li sitame chini dun po mohola mi sen tom han sitame ke promote ponji pan sitame claim to phitna pola lote karbi hijana ba ke prang dam bompo la sinon nilitum karbi anglong aprang ke di la rong the ang face pupudo di fulo la so rong the ang face long sitame ben lok si 20 plus do kecepate tu bon sitame non wang bom la ningkan pho ningkan trokang bong si chalar phak lo non bang ke karbi anglong pen lang dam et plote bench ke kom pik mate zoom pik hedi dia de tha kom pik puga la se zoom pik lo na sili tum la bang ke awar sai ke chilong le la hai pu thak lo na sinon la akai nang li long sta mi nang cherap don vekji la so rebetel ke bi long non bang ke mukrang terang ake hai ni non ta non si ke bang lang akai chok welcome mukrang terang pen karbi heloi pojo nang li tum unity ke wan asaya bang mi picnic ro chok lo choro lo kote na support don bomot la pen silence nangli channel ta check ik thak kar neli channel ta check ik thak kadam chok silence nangli channel se tami check po che support se roilo na la si non bang ke neli ke non ben si second time wala youtube live ke ben pon tam 17 minutes sandam ju le la bang e chema hutu selo neli ta se choro par pik lo kado ko we phan se tami nanglang don po la si ke padu si lo 20 minutes pachok pi na phan la de la si ajat lam le chethan sitame la so alam bang ke teng nang ne lo karbila met amai abang ke dun igvek na hola sorni kalte chibirta ra ili tum dam rapet na kalte ke chingrum nang ji ke non lapu vesanat pen lewang sitame manjalong tame chingrum tacho la pente difu pen pustum sitame difulong mat ching hong he pustame manjalong ching hong nang lale barapet lo na kado ko beta pajut nang nilang ti ake hai nang litum nang lang dun thu bang ko son me in thu mai na pu alam lo he ya nilia ki milang la si nang support dun ik tha weskar biang long pen ta hai lo silence chok che support se roi na la si nang li patumi done vene la youtubers meet lo monstami ave postami non group aki mido whatsapp group la dak si angton alam stami youtubers ton do an ke chethan pon bom lo la si hodak nang et pon dat pom mo channel ko son ma ke pagro nei la texer ili tum pen karbiang long pen chethang pika youtubers tum hadak do lab lo nili ta charlie tun bom lo si hala dak mr tv do la alang litum ke wwe ke cheteng teng hedi hidi ajo hai hala tum jeda me dolo la dak la si alang litum ke non ke 1 lakhs up erlo subscriber la si alang litum ke experience tang lo youtube hin ke la si alang litum pen bidi sore chepachoi phan stame hola dak long pola pen non trending bom hedi mukrang be ke et la pen jenu vlogs la tum sitami dolo hada la si nang li phan sitami hala dak nang parlo pon po youtubers do an ke hala dak le chingrum lap lo na la si hala dak nang app mon po la si non mang ke ning sam piklo nang li hin pen lam thi nang kiru ya pot an so support padon pon bom na la pen unity si do na karbi atum tap aprang pale do na lalo le tum sitame aprang le dun bom nang po
la simentu mah la so rebetel la bang hadi mo nili pan nang kontak ik den na la pen nili Instagram sitami la pen Instagram sitami katu ko vita nang follow tha la ke rang sina ser wo mu pu amen la si hala dak nili kopi ma non YouTube long bang ke vlog si upload chot chot ma tidi la si hala dak bang ke nili PC claim bom ma la hai puthak sitami update pon bom do la si dak tanang support tami la pen unity lalo la si nang li jong si karbi heloi po ja kong nili phan nang kontek yi pulote Facebook along stami rang sina tau bisir wo mu pus sido hala dak message nang pilote number ta me itu chipina lalote chingki bom long po non bang ke cheng don la si 5 views san leke lien ta 75 views leke lien ta ningarong chen titi la si choro parpik lo kadugas kavi sitami apon ang chipidon pot laban nili channel along freestyle video si upload ji vlog rap music etc he cholo kadugo sitami hedi YouTube along asona channel do pic aja sitami vlogs doji lada music video a channel doji lapen funny video doji roasting video hai a channel doji la kapre do la si nang listami isi a channel revet noi lalote chingthur chat pol la si ni listami la lifestyle vlog si selam bom la pen isi dola la bang planning bom non mars chiklo lote nili koson lo hola so a vlog sitami isi a kategori bang 8.2 non bang lifestyle shot lang matidi se hola so a vlog sitami upload pon ji phancheng po sitami lada west karbi anglong pen mani mana do ma west karbi anglong tom hani si choning riji do west karbi anglong lapu ari hle nang cherung don chodan chok ho athemani li laso vlogs a category ke adon ji bang west karbi anglong atum phansi ke chuning ri cheng ji alam do silence to tangte nili westnat Mars 1 pen lote westnat bang ji la bang ke pachutani update tang lo sitami no nang thando po first ke bang ji ke tum prank polo bola ha tum prank lo bon lale pijo do oti hala dolong adong le pijo do oti hela so adim tum prank lo bola ha comments long nang than tha tum prank lo makli la lang ro ya dung lo te garden ta do kalang pomon tum prank lo bon sitami hu pu bang o ilang machini o eda the nilike tarabasa pensa mukrang terang tarabasa nili ke bang ji alam do hola dak chomkan do punang na lasi silence kalang ke hai lasi westnat ke bang ji planning kala lo tum prank first dam pola dette dongka det lo plote boithalang so dette hamren dette khanduli det pen puthot chewang thu po hamren det pen lote boithalang so det pen lote pu chedam thu po umpanai det lote soi last destination bang ke soi an se pajut po pulo la si hola so hut westnat bang ke la an wang o elang la si pini ke mang hu son do pulo tenang cherap dun tha pu phan si nai chuning riji pu west karbi anglong according jir tum phan si tami si hada hamren pu po do tin rong arleng ni rong do ni tumarong ar thang lo ante chetong na sa chok tang chetong na mukrang terang hala dak sitami si hini vlogs bang ke nang salam donji phan sining ha thema chomkan sitami pache thanglong lepin la si wang po chetong na hala suhut che contact na lapen ni Instagram along konasi aju duji ma
konat pensi konat sinon do bom masih tami mo hola Instagram long nang follow lo plo tenang li tag long ji lasi rang sina servo ni pin Instagram ID amen lasi yo 20 minutes an lo te budget kok nang kali little adli lo te non bang ke pu pakek ponang elong dim nang pali rok le pode ha labang ke karbilame tamai pa ilitum dun vek nang ji labang ke January 20 to 23 an labang ke bordeka long sibi ponji deopani mate arnam lang pi pulu kelang lah arnam lang pi long la se hola dak kadogo ve karbi ilitum korting ji hatum chetong don laplo na la se hola da karbidet pogalilo ilitum jir pi jong si bang khaita do plote ilitum pon sinang palang do nang po si la so life pangela pon le pajut kok lo nang bon di mane pina ning ji do lang pote non la so dak hedi non manang tok don fit hat to an par ke in hap check lo nang la so life bang so dak so achu ching tip vlog slang malang le ma la so chu ching tip polo la punat ke nang than wang ta do lo dak ke dam bom ma ti di to tang ten te pajut kok nang bo di la si kadogo ve sitami puthot a video long le chetong thonang hola bang live kali lo vlogs non isi ke upload ji to lang la editing tang et lo non upload po la lo upload hola dak le chetong thona la si search in thong tok bi ko itum ke korte lo love from denarong love you korte choro parpi lo nang support dun po la si non la so vlogs bang vlogs ali lo la so a live bang la po aning ton kok nang la si isi alam bang ke ne signature do la bang ke to son la chini manang le tu la tapor en chali pode la comment long tok de thani signature ko pilo ni vlogs ke lang hot last ke pa ju thot copy sining je lo chini lom so hong ding pode nang tok don that to good night achu ke me cardom good night la mukrang terang ake hai mukrang terang stami tok de tha hola ni signature last video ki ju thot hedi kosom si ni kining je ma ni signature bang chini pulote chini ni ta chini ni la tang te sitami ni nang than pon det pon next akhut bang ke ning je rap pet lo na 6 views according je tom sitami tok det tha lapunat ik bang TV lang bom la si mohola so TV kelang por la dak detected plote la tai si copyright bang jina pata matha la si ingje don bom la pen carbi mix step pamu sulangkai lo bon korte mesen lo korte to choro lo pamu langkai lo dia tha ka hala comments kaprek tum han lang pirong ma hedi to tangte kado ka vesta me good night lo aju kimi la si ni signature bangalas ke ni je pondet po la bangke search in thong tok bi la hen lo korte la si ni la sol a signature ke bi bangke ni le ke grow lo te mate ni le ke ching thur lo te la ke kado ka vesi nang ching thura the nang to makerap awe nang le to makerap awe plote ni li la so channel ching thurun e la si ching thura pet nang pu phan si la so alam ki pu la pen isi bangke here jumi ki chipi son lo isi signature bang pudet pode la bangke till then
stay safe, stay happy, let's grow together. Là bang lo ni signature là si non tami là so signature sining je po là so life bang pajut pon pu pulo. Oh, dear long ti good night. Oh, ke mentu lo la mena mai bang ke January 22 23 an ade mai bordeka deopani la si hala dak chetong dun lo na ilitum stami la si kadago bi khanta choropar pik lo la so life nai lang dun pot la si apona chi pi pot puthot ninga klong pen choropar pik lo la si akaprek along le puthot chetong thulo na kaprek video long la si till then stay safe, stay happy, let's grow together. Kardong.